Buenas noches, Alan, gracias por el cambio. Pues una noche bastante especial, los sonidos propios de la Cuaresma y Semana Santa tan tradicional en Guatemala. Ahora me encuentro con Luis Recinos, a quien doy la bienvenida. Él es del Quinteto Ecléctico. Luis, muy buenas noches. Para que nos puedas comentar pues, cómo se siente el ser parte de este grupo y poder interpretar estas melodías para pues, exaltar el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Buenas noches. Bueno, buenas noches, muchísimas gracias por el espacio y pues como miembro del Quinteto Ecléctico, pues nos sentimos muy honrados y agradecidos por la invitación de parte de la Hermandad del Señor Sepultado de Santo Domingo para estar acompañándolos en esta celebración de los 45 años de consagración de la imagen. Y pues es todo un honor, ¿verdad? También venirles a presentar un poquito del material que venimos trabajando con el Quinteto Ecléctico en base a las marchas fúnebres. Luis, muchas gracias por compartir esa experiencia con nosotros. Es que como puedes escuchar, Alan, de fondo, pues tenemos la marcha La Fosa, una de las que identifica principalmente el cortejo de cada Viernes Santo con la consagrada imagen hace 45 años ya del Cristo del Amor del Templo de Santo Domingo. Pero por favor que escuchen allá en casa también pues, el sonido ambiente de este magno concierto y por supuesto las notas de esa sentida marcha La Fosa. Escuchemos. Gracias, Luis. El sonido de la Cuaresma. Más adelante vamos a regresar una vez más la señal hasta la zona 1 de la capital guatemalteca para disfrutar de este concierto de marchas.